Alia kadongan nacelas roha pajupak kita muse di pertangyangan pala boroha di Tikion di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Tuba. Adorak somat jaha si pa kusor-kusoron ni rohata jumulu makita martangyang. Pupuji kami ko ali di bata amanami di bagasan anak Yesus Kristus Tuhan nami perkolong roka. Sialani pengaramotyo mudi kami sahat ro di Tikion. Ali Tuhan masih holdo kami totong di hatam na badiay. Sialani nungaradi kami nueng tumangi hotsa. Urasi kami di bagasan mudarnya anak Yesus Kristus. Asa totok kami badiay Tuhan. Tama kami jongjong dia dapat mudah marsawar hatam na badiay. Tot dimima totong marguguyok kami. Di ngudu namion lahu mangudakon lomoni roh kami. Di bagasan anak Yesus Kristus tangi homarami. Amin. Dia muna alia kadongan ia si pakusor-kusoron ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal nama rodolan debatani hasit tongan. Nah di enet sian buku sada Samuel 2 ayat sada saat rodi ayat 10. Jalan nagabi ujakan ni si pakusor-kusorota imasian ayat walu namando. Ibana pahehehon sian orbuk halak na tarjepol hian. Jala dipatibul na pugusi sian gabbo. Lahu pahubulhon tu labung ni apka na sangap. Jala diturpukon habangsa hamuliao tu nasida. Ai Jakoba do napuna apka ujahan ni tanoon. Jala dipaujak di atas na hasianganan. Debatani hasitongan somalna digobarkot dotus sada halak perempuan nama niok udang hasitongan di tangan siahuna jala di tangan siap birangna ima tibangan guaca matana digobarani ditutupi dohot hain pabuahon na sumerdikan ibana manang tuisete lapatan dadang buih kita alai Dr. Glenn Stassen guru gulun di Fuller Theological Seminary ya merberita pabuah dinasahali di idaibana gobaran ni di bata hasit tongani nama rasing sian nasian nasoma gobarani di do menikir matana sian hain panutup matai mernida pidung aporik na mabugang dagingna pihak di tibangan nai dilo buru-buru ni ia gobarani naing marhata pabua debata hasit tongani tung di lehodo roha tu abka nagade sumunido namasa tu si Hanna dangadong anakna jala budak kalak mangarehe-rehe marpis ni mata midaiban dungi mangido masih Hanna tu debata Jakuba jala diului Jakuba do ditubuhon iba nama si Samuel marsurak ma si Hanna marudu poluk marohak kumida Jakuba Jakoba do nama bunuh do na panguluhon ibana patuat to tubanu atoru do panakok kombuse ibana do paijuhon laos ibana patibulhon muse unang sadak dati kamu manenganengahon hadijang nang ruar hata juga siang pamangamu alana sai na malahan dopak ni akka nania sianna alai sai parit depon na do di bagasan nya sianna alai sai parit depon na di bagasak kahulumun tangan ni akka parzahat di bata Jakuba do di gobarkon ni gobarak kasitongan ai dilehod do rohana napulin
tu akka nagadi. Songoni majolo pertanyaan ta sadarion, unang lupa hamati kadongan, like, subscribe, jala sagihom matu akadongan na asing muse. Marhitei nunga parsidohot tamuna patol hasson barita nauli rap dohot ye kabion sai di pasu-pasu telat taimai. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.